Nojuwano, ducmonore hoi do, añára hoilam re toiyar, yudor lagiya. Rohingya nojuwano, ducmonore hoi do, añára hoilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Malaysia Aru gurufóttu táiyori añárar zibá nékiyori hátiyar tonzim asé, ARSA-re ekkán hétab gorá zaibo. MSS-san fottí zone cíyar gorí, hátiyar dóijje dé ARSA foijjonto zafón cíyar goró hotá yián. Mojbur ói hotá yián huá forer. Bout din báfi báfi táikki. Busidong guñça fúrai giyói. Mondu yó fúrai giyói, kessú nái. Ere asé hoilé en asé huá no za. Nái de durot foóñici ai, étalla aijja mojbur ói e hotágan hoitó mone hoó de. Teknoloji thaim faiyóri, fottí zonor átor mazé mobail asé. 2 minite, 1 minit no lage hotágan WhatsApp-ottu sárile, sosial midiyar agagura ó. E zobana faiyóri, Mondu Busidong átottú giyói de yíanor mazé añára fali raikkí de, átiyar tonzimor torfóttu añára kessú ken no dekílam, duiyán thon fúrai zargói de. Yián aijja mojbur ói hotá huá forer de. Ebar ab hotá aiyér de. Tui ki goijjós? En hoiyóre Ruáingga koume sual goríbo, tui honnúa sual gorí aibá? En hoiyóre hoóde ítarar juab óiye de. Háfez Ataulla sáb, one fúnile buzíba, onottú monot no táile aññí monot gorí dir. Tui ki goijjós en hoi sual goríbo de ítarallá ya. Háfez Ataulla sábore hoitó saidde, Háfez Ataulla sáb, aññí manúic honnúa hoi faro né? Aññí sual gorídde, manúic íba íba ya. One Gazi sábore, Molana Tohá sábore, Gazi sáb, one bála asó né? Alhamdulillah, aññí aram así. Pondu Prangottú thiañ dibo hoódde íba. Abu Royanor átot dito hoó na. One en hoiyóre Háfez Ataulla sáb Gazi sábore mesej diyó né? Gazi sáb íba honnúa, 0 point maijjé de thaimot Mastor Dil Muhammod sábor fáñti ehón Bandorbon ziyólot asé. Aññí manúic íba. Toi ya, uitará sual goríba de, ítarar juab ya faiyó de no né? Tui ki goijjós en hoi sual goríba de, íbar juab Háfez Ataulla sábe hoiyé de manúic íba aññí. Te ebar hoitó saidde Háfez Ataulla sáb, teknoloji duniyai bekkín fai. Ruáingga koume onorá sáñt diba asé, onorá hátiyar tonzim tónor foriyó, Mondu Busidong duniyar Ruáingga koumor átottú zargói de thaimot onorár ham añára noká dekílam? Sual aiyér de abar añáráttu mojbur ói aiyér de. Ekkán uddá ken no dekílam, guñça Busidong to sóli no faro. Juab Busidong sóli no faro, juab. Busidongor manúic bekkún tákbe, buzílam. Tuáñrare zaga no de. Tuáñra zaile ítara lagai diyé. Busidong sóli no faro, zaga no fo de. Mondu ká sóli no faillá? Mondur mazé tuáñra honnán maijjó de yián noká dekílam, haré modot goijjó de yián noká dekílam, koumolla uttó hoódde no né? Sual aibó, añáráre koume ki goittó no de, dóro óito no de, añára 0 pointot banaílam, goijjílam. Banaílam, goijjílam, koume añáráre ARSA ek dinolla goijjé de ítarare edda dóri ro. Kukulinga yián hoónor duara añárar manúic bekkún ziyólot mori giyói. En hoi juab dile juab yián kobul gorá no za. Kiyá? Kiyá kobul gorá no za de? Yiánor juab óiye de, morede mujahed uggúa táile edde Arkanor zobinoré eri no diyum, zetón así etón maijjum, Háfez Ataulla sáb one hoiyó né? Cekul Hadis Molana Mustak sábe hoiyé né, Arkan banayenge, morenge, jan lagayenge, en hoiyé né? Ho, horé lagaiyé de jan? Honnatin? Mondu furai zargói de. Bigaçedde iyanoré banaiben hoiyé. Ho, ho hoidde, horé no kadi ki ara? Ekkán óile deká foittó de arattu. Ekkán óile deká no foittó né? Ar ekkán udda ken no dekílam. Moge dhuún loi hámra gorí 500, 600 manúic mari félai baade fúçottu tulí lor. Tuáñra ho, tuáñra en hoibá de né? Añára zodi basaitó loito zaidde óile, hé tonot ei dhuún loi hámra gorí ARSA pablikor fáñti buli mari félaibo. Étalla no zaidde en hoibá de né? Yían juab no, za foittó, manúic basa foittó. Tuáñrar kucíc añárattu deká foittó. No dekí. Étalla hoitó saidde Háfez Ataullah sáb, koumolloi edin wada goillá de, í ho, horé, ehón añáre munafek en hoibá, kiyólla munafek hon harone hoibá de, tuáñralla sáñto dilam, foicáyo dilam, zubano dilam, demako dilam. Aijjó dir, sámmottiyó diyum. Kiyá Arkan aádde tálla. Tuáñrar ham hoó no dekír kiyá, añáráre kessú kessú óile dehá no foittó né. Yían aziya mojbur ói. Hotá yían zubanottú neeliló de. Kiyólla neeliló de? Dhuún loi hámla gorí edún manúic moronor fore fúinna hóbor fúinni de. ARSA giyé sarí dhákattú gíijje. Mog bagiré Mondu thonot ARSA goillói mara cúru óibo. Hó, mara horé cúru óiye de, honnát óiye de. Bidhiyo hó, ekkán uddú di no fare né koume, saibálla. Fare né koume, saibálla. Mog bagiye mari baade modot gorér duniyaire dahái faille, tuáñra hókolla koum basódde, yían ke dahái no failla. Morode mumin no né tuáñra? Sinar uzu uzu guli háiballa no né, guli ba dóijjo de. Cóhid óile moijjé no hoito hoiyé de no né? Moribar fáñti fáñti jonnot en hoiyé de no né? Toi tuáñra moribar fáñti fáñti jonnotor thíkana raádde óile, fottí guná maf goijjé de óile, foriyar hók baade. Ham yían goríbolla giyó de óile, koum basaité giyó de óile, dórmore bolon goríbolla giyó de óile, toi añára kessú ken no dekílam, no dekónor wajá ki? Hétolla añárattú aijja mojbur ói sual yían aiccé de, hétolla fottí zone kilip yían share goró, social midiyar mazé 10 sekondor mazé agagura goró, Háfez Ataullah foijjonto zok. Añára sai, ehón sai, ya zuún asé, únore basór dinor bidhiyo sai, honnán marór de yíano sai añára. Ar luwaiyar no foribó. Na, ettú boro ki luwaiyór, cúkuriya luwaiyór. Yar ki añárattú laibo. Honnát gorór de yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó bái? Bála asó né? Busidongor kaháni fúinni de. 10 minitor mazé 2-3 lak manúic, 2 lakor uore manúic nera félaiye de, góror batti uddú mari di no fare hoódde. Karónor batti foijjonto karó mari di no fare. Buijjó né? Iín añár góror hotá hoódde sai Abbas. Te ehón añár bái de asé, net asé de zagat foóñiccói, settle ói giyói, family beggín. No buzó? Te hotá hoiyé ar hoi faijjí de. Ó mare hoódde tarár hotá fúnile mora. Hoódde Mondur gindó bái. Ítarattú Bangla net dóro hísafe, ítara de duniyare dahái faijje. Busidongor mora foijjonto de asé duniyare dahái no fare, maincé no deké. E gura, gura fuaindor matá bóle, gulla masor feçot unan foijje, feç goli giyé, hoin giyé de bóle durot. Zikka saikka mora, zikka saikka mora. Háli alalla mora hoódde. Mog bagi héng goijjé hoódde Busidongot. Buijjó né? Beci hóraf obosta loi neille Allah taala nelaiyé, jane basi faijjé de yián alhamdulillah. Te eçé ar hodún aijjó ARSA, farasa hoi guzoré de bazi ókkol. Añí to Mongdur no, añí to Busidongor manúic hísabe Busidongor, tuáñrar bái ente yián ma baf zuún basi asé. ARSA zoriya baiccé taiccé ziín hoóra, iín ki fusalo sai, ARSA ye ki goijjé de yián. Tuc tac tuc gorí, koin dong, Rohingya dong duniyan zali diyé diya, no buzó? Beci hóraf obosta, beci beizotir sáte. Allah taala neelai ítarare háiyate bacíc goijjé hísabe alhamdulillah baccé. Toi aró bicí maa boináin bicí mori giyói, gura fuain suain, bura manúic, añtur, góror mazé ín, eddur mogóz zorá diyé dé hoddé góror bútore, goli goli zor gorá diyé dé hoddé. Ín añár báiye sugé deikké dé ín hoiyé dé tuáñrare yá. Mog noó hoddé, mot, mot ítara, mog noó hoddé direct. Héndilla zulum goijjé hoddé. Maa boinoré eddur zor gorá diyé dé hoddé góror bútore, buijjó né? Góror bútore bura buri zetará eri dé aiccé, ar no ane, fuain suain loi añçi fara dun loi dé aiccé, ín eddur góror bútore goli goli zor gorá diyé dé hoddé. Ó báiyain, héndilla zulum goijjé hoddé Moge. Toi añárar ókkor báiyain uggúa hoódde, mor báiyain hoi uggúa lofzó hoódde, ó tuáñra ekkána gorí fúni sógoi, tuáñra aijjó foijjonto, ARSA farsa ziín góror obazi ókkol, tuáñra ín leila gorí sóna. Leila goillé tuáñra láthue lot faiba, buijjó né? Leila gorí só, sondéng gorí só. Bicí tokolifor hálotot, beijjoti hálotor mazé góttu neillé dé hoddé. Buijjó né? Abar gór asé dé yíano bilding accíl. Tole fañsán sóman duan accíl. Ek talar mazé bording accíl. Gór endilla. No buzó? Bicí beijjoti hálotor mazé góttu neillé dé hoddé, hoddé bái. Fúniyóre sukóttu faní giyói, gura fuain tuain hoddé matá tata ín rasta rasta geda matá beça, mora hoddé. Hoddé beça eçe geda matá bade kiccú nái. Eçe hare hono sar, hare hono uri gali felai, ura to mori giyói manúic hoddé. Ene mora de haça hoddé ín bor Arkanor zobinor Mongdu Busidongor mazé ebbere mani normal Busidong hoddé. Edun manúic mora, hedun luksan. Toi añárar hókkor báiyain de hono hálotot eri di no zaibo, horaijjó. Baade ar manúic hodún goi dhaker, kiyólla dhaker de hono óibo. Buijjó né? Aijjó de asé, engori de hoddé eriya, kessú asé de. Busidongor mazé dui sairgán fara asé de, ín zali di felaibolla ítara program loi hór. Toi eçe ARSA support gorí de ítara, ítara fúnile hoddé ín tabbe, tabbe, mari felok, ekzonó no tók. Toi ekzonó no táile ítara jahát hálla gorér. En hoilé hoddé tui tabbe, en hoddé eriya. Munafek bóle, en hoilé hobo de munafek. Tarare Allah taala hedayot dónni, buzibar madda dók. Bekkúne dua goijjó báiyain, Busidongor hálot fúni bicí ocánti de perecani, aijjó gúm zai no fari. Toi horon sára de, beça sára hodún asé dua, ín aijjó utor de eriya. Arkanor zobinor mazé endilla hodún asé bóle. 70 hodún asé bóle. Hodún ín aijjó utor de eriya, barsa farsa hoi. Baki cúkuriya báiyain, dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Óre hána zunzuni, Arkanan de fana goríli. Fura Arkan fana goríli re, hánaiya zunzuni. Decán kene borbad di felaili. Tui zunzuni Arkanot táili, óre mujahedor nam man dili. Óre ó Ataya Arkanot táili, óre mujahedor nam man dili. Maa boinore zulum goráili re hána zunzuni. Decán Ruáingare banaili. Mondu Busidongot goli, óre hodún misá hotá hoili. Óre Mondu Busidongot goli, óre fottí fara zali dili. Ruáingalla ki ham goríli re hána zunzuni. Maa boinore zena goráili. Óre 2016 dóri, óre aitto lobbor ki goríli? 2024 foijjonto zulum goráili re hána zunzuni. Maa boinore dec sára banaili. Moloi mackor mari mari dhuaiyala furai dili. Hodún ma boinore rep goráili re hana zunzuni. Ruáingare sukor faní felaili. Tela botol ore uailor gelom, haní farar buska mari. Añárar faragan furai di felili re, hana zunzuni. Ki ham mande añárare goillí. Mondu Busidongor ma boinore, Mondu Busidongor ma boinore, zena goillí tui goliyare. Nekaye muta hodún goríli re hana zunzuni. Ruáingare decára banaili. Ma boinor izzot fosaili re Gulan Córifar zunzuni. Ore hana zunzuni, koum kene furai felaili. Alkinor komandar báiyain, buzí sogói tuáñra decót goli. Hodún óiye Ruáingaror zulumi re, hana zunzuni, ma boinore zulum goráili. Rifuzir kemot loi zai, ma boinore kempot golai. Nojuwan ókkol hodún marili re tui kempot goli. Moloi mackor furai felaili. Ore hana zunzuni, duayola mari felaili. Ore hana zunzuni, ma boinore ki ham goillí. Ore hana zunzuni, bála ham tui ken no goillí. Bála ham tui ken no goillí re hana zunzuni. Ettór ham ken Ruáingare goríli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar decór nam Arkan, añára Ruáinga musolman, hátaiya fana goijjé Cúnali Arkan. Añárar decór nam Arkan, añára Ruáinga musolman, zunzuinna hótom goijjé Cúnali Arkan. Hátaiya fana goijjé adoror Arkan. Ói Abdul Hamaru tarar kusolla dóri, Arkanor tana cókot thuc thac gorí. Ói Abdul Hamaru tarar kusolla dóri, cókot thuc thac gorí. Híte Mog Bormare lagai diyé, híte Mog Bormare lagai diyé, añárar ma boinain. Hátaiya fana goijjé Cúnali Arkan, zunzuinna hótom goijjé adoror Arkan. Ataullah Racida, arek bái Ali, kemfor mazé kotol goijjé tini bái mili. Ói Ataullah Racida, arek bái Ali, kemfor mazé kotol goijjé tini bái mili. Ítar bafor nam accíl de, ítar bafor nam accíl de Gulam Córif. Hátaiya fana goijjé Cúnali Arkan, zunzuinna hótom goijjé adoror Arkan, Ruáingare kotol goijjé hátaiya cóitan. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar decór nam Arkan, añára Rohingya musolman, hátaiya fana goijjé Cunali Arkan. Añárar decór nam Arkan, añára Rohingya musolman, zunzuinna hótom goijjé Cunali Arkan. Hátaiya fana goijjé adoror Arkan. Ói Abdul Hamaru tarar kusolla dóri, Arkanor tana cókot tuc tac gorí. Ói Abdul Hamaru tarar kusolla dóri, Arkanor tana cókot tuc tac gorí. Híte Mog Bormare lagai diyé, híte Mog Bormare lagai diyé, añárar ma boinain. Hátaiya fana goijjé Cunali Arkan, zunzuinna hótom goijjé adoror Arkan. Ataullah Racida arek bái Ali, kemfor mazé kotol goijjé tini bái mili. Ói Ataullah Racida arek bái Ali, kemfor mazé kotol goijjé tini bái mili. Ítar bafor nam accíl de, ítar bafor nam accíl de Gulam Corif. Hátaiya fana goijjé Cunali Arkan, zunzuinna hótom goijjé adoror Arkan, Ruáinggare kotol goijjé hátaiya cóitan.